Saludos, mi nombre es Emilia Molina, soy estudiante de medicina, estudio en la Universidad Católica del Cibao. Este pequeño video trata de una práctica del laboratorio de fisiología, donde aprenderemos lo que son los focos de auscultación cardíaca y las constantes fisiológicas. Los objetivos de esta práctica son identificar y gratificar los focos de auscultación cardíaca, realizar el examen adecuado de las constantes fisiológicas y valorar las variaciones de dichas constantes. Este es mi paciente, Elis Manuel Molina. En él estaremos identificando los focos de auscultación cardíaca. Pero primero es saber lo que son los focos de auscultación cardíaca, que estos son las zonas anatómicas donde se coloca el estetoscopio para escuchar el ruido cardíaco. Los focos de auscultación cardíaca son 5. Como pueden observar, yo los identifiqué con un sticker para que podamos diferenciarlo mejor. Como pueden observar aquí, con el color rojo, está el foco aórtico. Este está ubicado en la línea paraesternal derecha con segundo espacio intercostal. Este que podemos observar aquí es el foco pulmonar. Este está ubicado en la línea paraesternal izquierda con segundo espacio intercostal. Este que pueden observar es el foco aórtico accesorio. Está ubicado en la línea paraesternal izquierda con tercer espacio intercostal. Este que pueden observar aquí es el foco tricúspide. Este está ubicado en la línea paraesternal izquierda con cuarto espacio intercostal. Y este que pueden observar aquí es el foco mitral. Este está ubicado en la línea medioclavicular izquierda en el quinto espacio intercostal. Hasta aquí esta parte. Ahora vamos a pasar lo que son las constantes fisiológicas. Veamos. En esta parte vamos a conocer lo que son las constantes fisiológicas, también llamadas signos vitales. Estas consisten en las distintas mediciones de las funciones básicas del cuerpo humano. Las principales son 4, que está la temperatura corporal, frecuencia cardíaca, frecuencia respiratoria y presión arterial. En este caso, le vamos a tomar la temperatura corporal a nuestro paciente. Utilizaremos nuestro cronómetro y le vamos a colocar este termómetro a nuestro paciente. Hay distintas partes para tomar la temperatura, pero en este caso se la vamos a tomar axilar. Le vamos a pedir a nuestro paciente que suba el brazo y le colocamos el termómetro. Para medir la frecuencia cardíaca utilizamos lo que es el pulso. Este se mide como el número de latidos por minuto. Entonces, con la ayuda de nuestro paciente vamos a palpar la muñeca con estos dos dedos, el dedo índice y mayor, y vamos a sentir las pulsaciones, las cantidades de veces que la siento. Entonces vamos a anotar. Vamos a ver, a sentirla, y luego iniciamos el tiempo, por un minuto, sin hacer mucha presión. Entonces, después de haber pasado el minuto, mi paciente, quien se encuentra en reposo, tiene 60 latidos por minuto. Anotamos. En la frecuencia respiratoria nos vamos a auxiliar de lo que es la observación y de nuestro cronómetro. Como tengo mi cronómetro utilizando para tomar la temperatura, entonces puedo utilizar mi reloj. Entonces observamos las veces que nuestro paciente respira y anotamos. Vamos a iniciar por el minuto.
empecemos observando. Luego de haber observado a nuestro paciente, anotamos, le retiramos a nuestro paciente el termómetro y observamos. Como puedo observar aquí, mi paciente tiene la temperatura normal, está a 36.3 grados. O sea que lo que indica que mi paciente no tiene fiebre. No sé si pueden observar, pero en esta parte le tomaremos la presión arterial a nuestro paciente. Algo muy importante que saber es que los valores normales de la presión arterial son 120/80. Si se encuentra por encima de estos valores, se puede considerar que nuestro paciente es hipertenso. Y si se encuentra por debajo de dichos valores, se puede considerar que nuestro paciente es hipotenso. Vamos a colocarle el brazalete a nuestro paciente. Colocamos el manómetro por aquí para observarlo mejor. Nos ponemos nuestro estetoscopio. Escuchamos las pulsaciones y confirmamos que la válvula de nuestra bomba esté cerrada. Y subimos. Abrimos lentamente nuestra válvula. Seguimos abriendo lentamente hasta dejar de escuchar los latidos. Mi paciente, quien está en estado de reposo, se encuentra con la presión normal. Luego le vamos a decir a nuestro paciente que realice una actividad física durante 5 minutos y vamos a notar las variaciones de nuestras constantes fisiológicas. Aquí podemos observar ya estas variaciones.